kathāda hili ram kachungkha yaothui khavā ngachai chili unique sālāk kahai Yara Luira Phanit hi, Yara maning, sorry, Luira Phanit la, Luira Phanit hi mapung phālāk eina kala kathāda hāngli amazing sālāk eina mayonda khalei hi ina theili Mapumpa shi. It's really amazing. Mapumpa shiwui Luira Phanit hiva, it's so unique, it's so strict, and I don't know, kathāda hāngli, ashina sāda khalei thili kakhong kathā. Oh, sipu kakhong, okhi meira awui ngashan, achālaga awuina follow sāda khalei custom kathā chi katonga hi sāda khalei yanglaga, it's really, really amazing. Ini kathāda mili recommend sālu, khikhuwui Luira Phanit vākha ringphāmeithuili or chili vākha, kathāda hāngli amazing activities kathā khayang samphang khalei jiakhava, I'm going to say Mapum. Because ina arui vākahai ngachai chili, ai, mathāmeida leisālapai, mapung phāmeida kasāla leisālapai, khiwuivang khala jiakha kashāng kharei leihaokida pheisā chungmeida spend sāla mathāmeida sākapai apamla leisālapai. Kha Mapumli vāakhava really, really amazing. Unique sālāk kahai, ashiwuili kachungkha kathei samphangai, especially Hatoha, ashiwui phanit atam chang chili evening hi carol la zata shida. Carol jila, carol jila chang katonga thāda oshnao eina, ana kharnao tong. Atam chang chili, if anyone is cooking at, like, you know, house, shimli zatham hanam hāngsāharu. Atam chang chili volunteers bingna, youth bingna, Tangkhul khararnaobingna vālaga, kahāng mangnala carol chili mashokla shimli pamlaga, zatham hanam hāngkasā chi thei, Tangkhul khararnaobing, ramwui khararnaobingla, kathānabingna shoklaga, as a punishment, maningla, kham chi shaokahai khami chi theilaga, it's really amazing. Achālakha haowui, awo ayiwui ngashan, how strict it was and how honest they were, you know. It's amazing. Ina explain sāli kida ongwui sālapai chiwuivang kapheomiro, but it's really, really unique. Mashoilākla Mapumpa shiwui Luira Phanitla visit vāsālaga, kathāda hāngli, achālaga hao, awo ayiwui ngashan hi hithāda leisākho kaji ina mashoilākla vāyangmilu kaji request sāngailei. Anyway, guys, aja video hi, it was so amazing. Khararchan ara rāvāhaire. Hello. Hello. Mapum Luida Hado Phanit, 2024 wui artist, special artist bing chi rāda haira. Leishiya ramnaobing, asatnaobing. Mapum Luida Hado Phanit, 20